yaac beiv yie mbuo fongc horc yie mbuo ziangh maengc bun Ziouv. Yie mbuo a'hneiv haic, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Wuov, meih mbuo, wuov nyei hnamv daaih mv dungx zuqc nyei nyungc, yietc nyungc wuov mbuo gox jienv daaih naaic, mungh ndongv nyei jauv naaic ninh gengh mbienc gauh zunc jienv mbuo daaih. Naaiv ih zanc daaih wuov nyei, ei naaiv weic zuqc yie dorh mv zuqc dongh wuov maaih fangx nzueic nyei wuov hnangv, maaih camv nyungc fangx weic zuqc yie gorngv buo diuh gouv, yietc diuh diuh gouv naaic yie maaih jienv fangx bun meih mbuo mangc nyei nor. Ndau wuov nyei mv duqv mangc fangx, mv baac hnyouv mbuo juangc jienv muangx ndau wuov ninh nyei waac-nyouz. Ih ndorm nyei ndau wuov zunh doz waac se gorngv taux bungx hnyouv caux bungx laangc nyei qaqv. Ndau wuov nyei mienh muonz hnamv daaih bungx hnyouv caux bungx laangc ninh fih hnangv nyei fai? Ninh nyei eix leiz fih hnangv nyei fai? Ninh nyei ndau wuov waac-nyouz fih hnangv nyei fai? Yie dorh mbuo mangc taux mbuo nyungc-nyungc mbuo buangh nyei biux mengh taux mbuo bungx hnyouv caux bungx laangc yiem haaix. Nyungc norm-norm qangx mbuo ziangh mbuo nyei ziangh maengc, mbuo mingh norm-norm dorngx, mbuo zoux nyungc-nyungc, yiem ndau wuov taux mbuo bungx hnyouv caux bungx laangc nyei jauv. Bungx hnyouv caux bungx laangc nyei jauv dorh mbuo zoux sic, dorh mbuo bieqc cuotv, dorh mbuo yiem lorz nyanc lorz hopv nyei nyungc-nyungc ninh guen taux bungx hnyouv caux bungx laangc. Hnangv naaic yie dorh mbuo mangc taux norm dauh bungx hnyouv caux bungx laangc. Ndau wuov nyei bungx hnyouv caux bungx laangc nyei eix leiz se maiv fih hnangv. Yie duqv jiex daaih corng mv deix joux waac camv nyei, ndau wuov, lauh deix nyei. Jiex duqv mangc Ging-Sou dorh mbuo bieqc hnyouv taux mv deix joux waac. Bungx hnyouv se benx dingc bun ganh dauh zoux, bun ganh dauh gorngv, bun ganh dauh tengx douc fai liuc leiz. Mbuo bungx hnyouv haaix dauh nor, mbuo ndau wuov bun wuov dauh tengx mbuo liuc leiz, tengx mbuo zoux. Bungx laangc se benx ganh njiec buoz zoux. Bungx hnyouv se mbuo hietv hnyouv ganh dauh, mbuo ndau wuov nyei bun ganh dauh tengx zoux, tengx liuc leiz. Bungx laangc se mbuo ganh nyei buonc, dongh wuov mbuo haih njiec duqv buoz zaux zoux. Bungx laangc biux mengh taux ganh maaih wuonv hnyouv nyei jauv yiem yietc nyungc qaqv fai yietc nyungc za'eix, yiem yietc nyungc cong-mengh fai yietc nyungc banh zeic. Mienh bungx laangc hnangv wuov ninh mbuo ziouh wuom liouc nyei mienh, mv gunv koiv ndongc haaix, ndau wuov ndo, ndoqv ndongc haaix, ndongc haaix ndo, wuom ndongc haaix liangv ndongc haaix ndo, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo ziouh wuom nyei qaqv liouc nyei, ninh mbuo meix wuom yaac meix duqv lauh nyei, ninh mbuo buonv-sin yaac henv nyei, ninh mbuo bungx laangc yiem yietc nyungc qaqv, yiem ninh mbuo maaih nyei guenx liouc nyei, ninh mbuo ziouc zoux duqv. Mv baac se gorngv mbuo ndau wuov mbuo mv bungx laangc nor, mbuo buatc wuom domh ndo fai wuom jangv, mbuo mangc daaih mbuo ziouh mv jiex nor, mbuo mv bungx laangc nor, mbuo ndongc haaix daaih mv ziouh aqv, mv laengz aqv, mv laengz njiec ndo aqv, weic mv bungx laangc. Hnangv naaic, bungx hnyouv se mbuo dingc bun ganh dauh zoux. Bungx laangc se ndau wuov mbuo ganh zoux, mbuo ganh liuc leiz. Pou-tong, waac-corngh, pou-tong mienh bungx hnyouv nyei jauv yiem haaix, mbuo cou-cou nor juangc jienv mangc. Pou-tong ndau wuov fu'jueiv jiez gorn bungx hnyouv bun domh mienh zeiz hnangv. Domh mienh zouv ga'naaiv uix ninh mbuo naaic, mv gunv domh mienh ndau wuov nyei an haaix nyungc nzaaih ndau wuov zaanv, domh mienh oix an haaix nyungc longx fai ciouv naaic, fu'jueiv ninh maiv hnamv taux deix, ninh mv gunv taux deix. Domh mienh mbenc daaih bun ninh, ninh daaih ei wuov nyanc, ei wuov hopv. Hnangv naaic fu'jueiv hoqc bungx hnyouv domh mienh. Weic zuqc hiuv duqv gorngv domh mienh hnamv ninh mbuo, domh mienh guaax hnyouv ninh mbuo, domh mienh bun ninh mbuo nyei naaic dongh longx jiex wuov. Mbuo buatc bungx hnyouv nyei jauv se fu'jueiv faix-faix nyei bungx hnyouv ninh mbuo nyei domh mienh. Jiex daaih liuz wuov mbuo yaac aengx buatc taux gu'nguaaz-fun bungx hnyouv taux ong-gux. Ndau wuov nyei yie duqv seix yie ganh nyei gu'nguaaz-fun ih zanc meih, sienx meih caux yie mbuo yiem biauv. Ndau wuov nyei maaih dauh sieqv-fun, maaih dauh dorn-fun. Dorn sieqv-fun wuov dauh naaic gauh nitv Goiv Fuqv, gauh nitv ninh nyei gux. Dorn-fun wuov dauh naaic gauh nitv yie. Liuz wuov, dorh ninh mingh souv jienv yiem yietc norm hlang nyei dorngx, dorngx dauh hlang nyei. Liuz wuov, ninh maa buatc ninh maa zungv nauc nauc nyei, nauc ninh nyei gux buatc yaac orv sui gau. Liuz wuov, heuc ninh biu. Ong ndau wuov zueiv jienv, zueiv jienv ndau wuov zorqv gu'nguaaz-fun. Ninh buatc ong yiem jienv wuov liuz, ninh yietc dauh ninh souv jienv wuov dieh, ninh ziouc biu njiec, liuz ong yietv zipv ninh. Zoux gau guenx mingh nzunc nor, haaix zanc yaac oix biu jienv yiem aqv. Ninh bungx laangc ninh nyei ong, mv baac ganh dauh nor ninh mv bungx laangc, ganh dauh zoux nor ninh mv kangv. Ninh nyei ong, ndau wuov dorh ninh mingh souv jienv hlang deix nyei dorngx, mv baac ninh haih bungx njiec, weic zuqc ninh bungx laangc ninh nyei ong. Ninh yaac bungx hnyouv ninh nyei ong. Ninh bungx hnyouv ninh nyei ong, ninh ziouc maaih bungx laangc nyei banh zeic mi'aqv. Maaih deix mbuo bungx laangc, maaih deix mbuo bungx hnyouv, mbuo bungx hnyouv muoz-doic, cien-ceqv, nziaauc doic. Mbuo ndau wuov bungx hnyouv ninh mbuo weic zuqc ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo sienx hnyouv ninh mbuo, mbuo sienx hnyouv haaix dauh nor mbuo ziouc haih bungx laangc wuov dauh, mbuo yaac haih bungx hnyouv haih bungx laangc wuov dauh. Maaih deix mbuo bungx hnyouv jiu-baang doic. Ndau wuov nyei mbuo buatc jiu-baang mv joux waac yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo longc jiu-baang yietc norm en hnangv, mv baac yiem Ging-Sou longc i norm jiu-baang. Liuz yiem Taiv-Guoqv nor longc, Taiv-Guoqv, Jaav-Zei Guoqv nor ninh mbuo longc i norm en jiu-baang. Ninh mbuo longc mbuo Janx-Kaeqv nyei waac gorngv benx ninh guanh mienh wuov. Maaih deix mbuo ndau wuov bungx hnyouv juangc laangz mienh. Maaih deix mbuo ndau wuov horqc saeng bungx hnyouv fin-saeng. Ndau wuov yiem ih zanc ndau wuov nyei njaaux sou online daaih, ndau wuov mv haih mingh buangh yiem wuov horqc dorngh liuz njaaux sou yiem biauv online. Yie mbuox nyei horqc saeng, ndau wuov nyei, meih mbuo mv maaih leiz hnamv yie, yaac mv zuqc hnamv yie, mv baac meih mbuo oix zuqc oix yie. Oix zuqc oix yie eix leiz se bungx hnyouv yie. Gorngv yie benx ndau wuov meih mbuo nyei fin-saeng, yie maaih ndau wuov nyei njaaux nyei jauv naaic haih tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo mv bungx hnyouv yie, mbuo mv oix yie nor, mbuo guangc mbuo nyei qaqv, guangc mbuo nyei ziangh hoc, guangc mbuo zinh nyaanh. Liuz meih mbuo yaac mv oix doqc sou caux meih mbuo nyei fin-saeng. Haaix dauh meih mbuo fin-saeng, meih mbuo youx ninh, meih mbuo nzorng ninh, meih mbuo mv oix ninh nor, baeqc baeqc ndortv zinh ndortv nyaanh. Hnangv naaic, yie yaac mbuox horqc saeng gorngv meih mbuo mv zuqc hnamv yie, mv baac meih mbuo oix zuqc oix yie yaac bungx laangc yie taux gorngv ndau wuov nyei, yie maaih nyei haih tengx duqv meih mbuo yiem nyungc baav dorngx. Maaih deix mbuo bungx hnyouv nyei jauv se ndau wuov gong-mienh bungx hnyouv gong-ziouv, fai gong-ziouv bungx hnyouv gong-mienh. Maaih mbuo mingh zoux gong, se gorngv mbuo bungx hnyouv nor, mbuo ziouc ndau wuov nyei maaih qaqv maaih noic nyei zoux. Mv baac se gorngv mbuo mv bungx hnyouv wuov dauh nor, ndau wuov gong-ziouv mv bungx hnyouv gong-mienh nor, ndau wuov dauh gong-mienh naaic ninh zoux gong mv duqv lauh aqv. Maaih deix mbuo ndau wuov bungx hnyouv yiem baeqc fingx caux hungh jaa. Maaih deix baeqc fingx bungx hnyouv hungh jaa camv gau. Maaih deix hungh jaa bungx hnyouv baeqc fingx camv gau. Maaih deix ih zanc mbuo buatc nyei jauv maiv maaih bungx hnyouv aqv. Ih zanc mbuo buatc benx cuotv daaih nyei jauv aqc duqv bun baeqc fingx mienh bungx hnyouv hungh jaa, aqc duqv bun hungh jaa bungx hnyouv baeqc fingx mienh. Lengc jeiv nyei, jiex daaih norm leiz-baaix yie gorngv deix nyei, mbuo Seattle nyei, ndau wuov Seattle nyei mayor, dongh wuov, dongh ninh zoux jauv-muangv wuov dauh, zoux hlo gunv yietc norm mungv wuov dauh, mbuo maiv bungx hnyouv wuov dauh, ndau wuov nyei bieiv yietc deix aqv. Ndau wuov nyei bun dongh wuov ninh mbuo ceux lunc nyei janx bieqc mingh zunc guangc janx ตำรวจ mingh gunv jienv ตำรวจ nyei biauv. Naaic haaix nor ndau wuov nyei bungx hnyouv duqv? Bungx hnyouv wuov dauh bieiv yietc mienh naaic maiv duqv aqv. Liuz wuov, ih zanc yaac maaih saengv nyei ndau wuov nyei, mbuo nyei jauv-kuaeng wuov dauh, governor wuov dauh, baeqc fingx mienh yaac mv bungx hnyouv ninh aqv. Maaih ziex nyungc ndau wuov bungx hnyouv nyei jauv. Pou-tong mienh bungx laangc, mv nzunc mbuo gorngv taux bungx hnyouv, liuz nzunc mbuo gorngv taux bungx laangc. Hitv dangh mbuo daaih mangc Ging-Sou, mbuo aengx mangc taux Ging-Sou nyei gouv dongh dengv taux bungx hnyouv taux bungx laangc nyei jauv. Pou-tong mienh bungx laangc nyei qaqv yiem haaix? Pou-tong nor mienh bungx laangc oc, bungx laangc yiem ganh hoqc hiuv nyei wuonh zaang. Haaix nyungc ninh mbuo hoqc hiuv duqv longx nor ninh mbuo bungx laangc yiem naaic camv nyei. Ih zanc mbuo buatc Janx bungx laangc yiem ndau wuov jiez gorn yietc nyungc ndie, bungx laangc yiem yietc nyungc ndie daaih tengx mbuo dongh wuov benx COVID-19 nyei, ndau wuov mv za'gengh zorc duqv longx nzengc, mv baac donv bun naaiv nyungc hieh baengc ninh maiv ndau wuov butv siepv liuz aeqv, bun buonv-sin manc-manc manc-manc nyei henv faaux, nyanv jienv ninh, zoux bun ninh ndau wuov nyei donv jienv ninh. Hnangv naaic ih zanc ninh mbuo yaac maaih deix bungx laangc yiem ndie-sai, maaih deix bungx laangc yiem ndau wuov ndie. Maaih deix ndau wuov bungx laangc nyei jauv yiem ganh maaih nyei banh zeic fai qaqv. Mbuo ganh maaih nyei banh zeic, mbuo nyei qaqv nor mbuo ziouc bungx laangc. Ndau wuov nyei hnangv maaih dauh baav mienh, Yie gorngv mbuo mingh Mbatc Mbiauz, wuov haav ndoqv naaic, maaih ndau wuov nyei norm baav dorngx, ndau wuov dorngx baav naaic, ndau wuov mbuo mingh bueix mv duqv. Mingh bueix wuov nor, maaih dauh lov ninh oix daaih nyauv mbuo. Maaih dauh lov nzaaux la'bieiv zoi mienh. Maaih dauh ndau wuov nyei, maaih, mbuo ndau wuov nyei, maaih wuov haav wuov Snake River haaix diuh dorngx deix maaih norm dorngx nor, mv gunv haaix nyungc mienh mingh bueix wuov, ndongc haaix daaih zuqc dauh lov ndau wuov mingh nyauv ninh mbuo, zoi ninh mbuo, heuc ninh mbuo, haeqv ninh mbuo. Mbuo jiu-baang mienh maaih deix naaiv, naaiv yaac zuqc dauh lov nzaaux la'bieiv zoi jiex mbuo nyei. Yie gorngv mbuo nyei mbuox, mbuo yaac hiuv duqv nyei, mbuo haiz jiex nyei. Hnangv naaic, ndau wuov nyei, bungx laangc nyei jauv maaih deix lungh hnoi mingh Mbatc Mbiauz duqv nyei, mv baac lungh muonz mv bungx laangc mingh bueix wuov. Mv bungx laangc. Maaih camv nyungc benx cuotv bun mbuo mv bungx laangc. Gorngv taux hnangv nor, ih zanc yie mbuo gong-mienh mbenc jienv da'nyeic hnyangx mingh koi wuic yiem ndau wuov Taiv deic, koi cai-doix wuic. Mbenc jienv da'nyeic hnyangx mingh koi 8 hlaax yiem Taiv deic, 9 hlaax yiem Việt Nam. Mv baac bungx hnyouv Tin-Hungh nyei, ih zanc nor haiz bungx laangc nyei jauv mv gaengh haih gorngv, oix zuqc mangc gaax baengc. Maaih nyungc baav naaic mbuo zuqc daaih haih ndorqc, daaih haih ndau wuov nyei beiv duqv horpc. Mbuo mv haih zoux maengc nqaengv jiex ndaangc. Nyungc-nyungc ninh maaih ninh nyei bouc nyei, mbuo oix zuqc ei jienv ninh nyei bouc mingh. Maaih deix ndau wuov bungx laangc yiem ganh zoux guenx fai liouc nyei dorngx. Mbuo zoux guenx, mbuo liouc nyei dorngx, mbuo bungx laangc yiem naaic. Maaih deix mbuo bungx laangc yiem ganh maaih nyei zinh nyaanh. Gauh camv maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh, ninh mbuo zoux saeng-eix hlo naaic, ninh mbuo bungx laangc, bungx laangc ninh mbuo nyei ndau wuov zinh nyaanh. Se gorngv ninh mbuo ndortv mbuo naaiv, mv baac ninh mbuo corc zeiz aengx maaih camv nyei. Aengx hnangv ndau wuov mbuo zinh nyaanh zoqc nyei nor, ndau wuov saeng-eix hlo zuqc njiec buonv camv naaic, mbuo mv bungx laangc zoux. Maaih deix ndau wuov bungx laangc yiem ganh maaih doic fai caux dengv nyei mienh. Maaih deix naaic mbuo ganh mbuo ndau wuov mv nangc maaih, mv baac mbuo maaih doic camv dengv mbuo, nor mbuo ziouc bungx laangc zoux aqv. Weic zuqc mbuo maaih mienh ndau wuov nyei tengx qaqv mbuo, maaih mienh mbaix buoz hoc mbuo, maaih mienh kuinx mbuo gorngv, gunv zoux, gunv zoux, gunv zoux, mingh duqv nyei, mingh duqv nyei. Ganh dauh cui qaqv mbuo daaih zoux bun mbuo maaih bungx laangc nyei hnyouv. Naaiv mbuo daaih beiv mangc ndau wuov maaih jienv beiv mangc taux bungx hnyouv caux bungx laangc. Bungx hnyouv se benx yiem gu'nyuoz maengx nyei jauv, benx hnamv yiem hnyouv caux nqorngv-famv corngh nyei sic. Bungx hnyouv, ndau wuov nyei bungx hnyouv se benx sienx caux dingc hnyouv nyei jauv. Sienx caux dingc hnyouv nyei jauv. Bungx hnyouv se benx ndau wuov nyei mueiz nyei qaqv, ninh maiv nqaengc, ninh maiv nqaengc, mv baac mbuo yiem hnyouv hnamv gu'nyuoz. Bungx hnyouv se benx oc, mv zeiz benx, benx mangc maiv buatc, benx mangc maiv buatc. Mbuo mangc gaax bungx laangc. Bungx laangc se benx zoux cuotv yiem beih zaangc nyei sic. Bungx laangc se benx ndau wuov nyei hinc cuotv yiem buoz-zaux zoux nyei jauv. Bungx laangc se benx ndau wuov nyei wuonv hnyouv yiem dingc daaih nyei mouz deic, maiv gunv ndongc haaix aqc. Se gorngv mbuo bungx laangc mbuo dingc ziangx nyei mouz deic nor, mv gunv ndongc haaix aqc mbuo daaih zoux. Weic zuqc mbuo bungx laangc mi'aqv. Da'yietv mbuo maaih wuonv hnyouv, da'nyeic liuz mbuo cingx daaih bungx laangc. Wuonv hnyouv caux bungx laangc naaic mbuo mv haih ndau wuov caeqv nqoi oc, mv haih caeqv nqoi. Oix zuqc maaih wuonv hnyouv liuz, bungx laangc cingx daaih ndau wuov benx cuotv. Se gorngv mbuo mv maaih wuonv hnyouv nor, mbuo bungx laangc jauv ninh maiv haih. Hnangv naaic ninh oix zuqc zorpc jienv mingh. Bungx laangc se benx ndau wuov nyei hungh heic bun mienh buatc caux zieqv, weic zuqc mbuo zoux cuotv daaih aqv. Mbuo zoux cuotv daaih liuz bun mienh buatc, bun mienh zieqv. Naaic se bungx hnyouv caux bungx laangc ninh maaih ndau wuov eix leiz hnangv nor. Se bungx laangc se biux mengh taux mbuo nyei sienx fim. Bungx laangc biux mengh taux mbuo nyei daamv. Mbuo nyei sienx fim yiem haaix, mbuo nyei daamv yiem wuov. Maaih mienh ndau wuov nyei, se gorngv mv maaih sienx fim nor, mbuo ziouc mv maaih daamv yiem wuov. Liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, jang ndau wuov jiez gorn waac dorh mbuo corngh taux norm hlo dauh bungx hnyouv caux bungx laangc. Liuz yie dorh mbuo mangc caeqv daaih bungx hnyouv nyei jauv, bungx laangc nyei jauv fangx zeiv bun mbuo buatc. Liuz nzunc naaiv mbuo mangc gaax Ging-Sou. Aav dangh yie dorh mbuo mangc deix ndau wuov Ging-Sou nyei jauv-louc, dongh wuov za'gengh mienh duqv zoux cuotv daaih, mienh duqv maaih bungx hnyouv caux bungx laangc hinc cuotv daaih nyei sic wuov, mbuo oix juangc jienv mangc deix, mangc i ziex diuh gouv hnangv naaic. Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang da'6 taux da'7 yiemc mbuox mbuo gorngv, weic naaiv mbuo bungx dingc hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo bungx dingc hnyouv. Mbuo hiuv duqv da'faanh mbuo nyei sin corc zoux mbuo nyei biauv, mbuo leih Ziouv nyei biauv mi'aqv. Mbuo nyei sin, mienh muoz-doic, dorh zanc norm sin naaiv, mbuo corc maaih haih nyanc, haih hopv, haih gorngv waac, haih dongz. Mbuo corc maaih maengc nyei, maengc mv leih norm sin naaiv. Mbuo nyei sin za'naaic benx wuov nyei, mbuo nyei maengc nyei biauv mi'aqv. Maengc nyei biauv yiem jienv naaiv mi'aqv. Hnangv naaic, mienh daic se daic norm sin. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yie gorngv daic se daic norm sin, norm biauv ninh mbaang waaic mi'aqv. Jangx jienv oc, haaix zanc wuov dauh mienh nyei maengc dangx, haaix zanc wuov dauh mienh nyei maengc nzengc, ninh nyei norm biauv-qorng qui, copv, njiec ziangx ga'naaiv mi'aqv. Mv baac ninh nyei lingh wuonh aengx maaih borqv mingh. Ninh lingh wuonh aengx maaih borqv mingh. Hnangv naaic, yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc hungh hec gorngv, mbuo nyei norm sin zaangc haih dongz, haih gorngv waac, haih nyanc, haih jiex mingh jiex daaih naaiv benx yietc norm biauv bun mbuo nyei lingh wuonh yiem. Ging-Sou daaih gorngv mbuo nyei buonv-sin se benx ndau Singx Lingh nyei six dinc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux, mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei. Aqc duqv bun mienh ndau wuov nyei ei jienv zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haiz mv yiemc Ging-Sou camv nyei, mbuo yaac doqc ndau wuov mv yiemc Ging-Sou ziex nzunc ziex nzunc nyei, haiz mienh zunh doqc yiem naaiv nyei. Mbuo bangc sienx fim. Mienh muoz-doic, ih ndorm mbuo daaih zoux leiz-baaix naaiv, meih mbuo yaac bangc sienx fim. Yie yaac bangc sienx fim. Mbuo sienx gorngv taux leiz-baaix hnoi benx Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo buoqc zaangc ninh nyei hnoi. Zien-zien ih hnoi naaiv benx jienv haic nyei hnoi. Ei Ging-Sou gorngv benx Tin-Hungh ceix fuqv bun jiu-baang nyei hnoi. Hnangv naaic, leiz-baaix hnoi mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix lorz qangx gapv jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. M'jangc dorn guanh yie mbuo mingh ndau wuov nyei retreat jiex daaih wuov norm hlaax wuov, yie mbuo yaac buoqc zaangc Tin-Hungh yiem wuov jiex ndau wuov ndoqc hlen, mv gunv duih jienv mbiungc, yie mbuo yaac borngz jienv mbiungc ndau wuov nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo oix zuqc zoux nyungc-nyungc kaux sienx fim. Mbuo mv zeiz kaux mangc duqv buatc nyei jauv. Ih zanc naaiv hieh baengc mbuo mangc mv buatc, mbuo mangc mv buatc ninh. Haaix zanc mbuo haih nyiex zuqc mbuo mv hiuv, mv baac mbuo bangc Tin-Hungh tengx mbuo nqaeqv jienv, tengx mbuo torngv jienv, tengx mbuo simv jienv. Mv deix dongh mbuo mangc taux buo kang jauv-louc dongh wuov biux mengh taux ndau wuov maaih bungx hnyouv caux maaih bungx laangc nyei jauv-louc. Da'yietv nyei dongh mbuo mingh mangc taux maaih dauh auv-guaav jomc. Maaih dauh auv-guaav jomc, ninh caux jienv ninh nyei dorn, ndau wuov yiem doix jienv lungh haanz nyei ziangh hoc, lungh maiv duih mbiungc, mv maaih ndau wuov mbiungc njiec, gaengh zuangx daic nzengc, zuangx haaix nyungc yaac mv duqv, zuangx haaix nyungc mv duqv, zuqc ndau mborngz nqaai nyei. Mv zeiz hnangv ih jaax hnoi mbuo maaih wuom haih baeng wuom faaux. Dongh yiem zinh ndaangc nyei ziangh hoc mienh za'gengh bangc ndau wuov nyei mbiungc, mbiungc-suiv hnangv, bangc mbiungc hnangv, mv maaih mbiungc ninh mbuo gengh mv duqv nyanc. Doix jienv lungh haanz lauh haic nyei ziangh hoc, maaih dauh auv-guaav nor, ninh caux jienv ninh nyei dorn, aengx ninh mbuo zengc njiec nyei yietc nyau wuonv hnangv. Gaux duqv ninh mbuo i dorn-maac nyanc, nyanc liuz wuov daic aqv. Nyanc liuz naaic donx ndau wuov hnaangx daic aqv. Weic zuqc m'daaih cietv zanv betv zanv nyei ndau wuov zanv gau duqv mbuo naaic hnangv. Yiem Da'yietv Hungh Douh 17 zaang 11 mingh taux 16 wuov, ninh gorngv taux naaic. Da'nyeic aqv, dangh mbuo mingh mangc taux da'nyeic diuh gouv mbuo oix mangc taux yietc dauh ndau wuov nyei hungh maac fai yietc dauh m'sieqv dorn, E^se^ke. Ninh duqv maaih bungx hnyouv caux bungx laangc nyei maengc liuz, siev jienv ninh ganh nyei maengc mingh njoux ninh nyei mienh, mingh njoux Yiutai Mienh. Ndau wuov mv diuh gouv se ndau wuov yiem wuov E^se^ke hitv dangh mbuo mingh mangc. Da'faam diuh gouv mbuo oix mangc taux se Gi^nde^on. Gi^nde^on hnangv haaix nor ndau wuov mingh mborqv duqv hingh ziex baeqv ziex waanc nyei win-wangv. Mbuo mangc taux ninh bungx hnyouv caux bungx laangc nyei jauv. Da'yietv dauh mbuo mangc ndau wuov se benx auv-guaav. Auv-guaav ndau wuov nyei, ninh caux ninh nyei dorn, i dorn-maac hnangv. Ninh mbuo zengc njiec nduqc nyau mbuonv caux daaih ndau wuov zoux duqv njuov daaih gaux ninh mbuo i dorn-maac nyanc hnangv, zungv haih bun ganh dauh nyanc. Mv baac ninh mbuo mingh buangh E^li^yaa, mingh buangh E^li^yaa liuz, E^li^yaa maaih waac jienv haic nyei mbuox taux mv dauh ndau wuov nyei m'sieqv dorn, ndau wuov nyei Maaih mv dauh m'sieqv dorn se ninh yiem ndau wuov Saa^le^fatv, Saa^le^fatv Mungv nyei auv-guaav. Ninh nyei nqox weic haaix diuc daic mbuo mv hiuv. Ninh yiem wuov norm mungv heuc ndau wuov nyei Saa^le^fatv Mungv. Liuz ninh maaih nyei nyanc hopv hnangv jangx yie gorngv nor, cietv zaangv betv zaangv nyei zaangv gauh aqv, setv mueiz nzengc ndau wuov nyei, wuov nyau mbuonv hnangv. Zinh ndaangc nor se mbuo nor nziex wuov nyau hmeiv. Ih zanc naaiv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo longc benx mbuonv, ninh mbuo dorh ndau wuov mbuonv daaih cai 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 benx njuov daaih ndau wuov nyei zin fai ziqv. Mbuo mienh nor se ndau wuov nyei benx mbuo mienh nor yietc nyau ndau wuov hmeiv, dorh daaih ndau wuov zouv, mbuo haih zouv benx zuoqv nor se ndau wuov haih duqv ndau wuov haih juangc jienv nyanc. Se gorngv mbuo zouv hnaangx nor, nduqc nyau naaic daaih zouv daaih mv gaux yietc dauh nyanc. Ninh maaih nyei nyanc hopv se ndau wuov nyei cietv zaangv betv zaangv nyei nyanc, nyanc taux nqa'haav laai wuov nyau mbuonv aqv, gengh nzengc aqv. Ninh oix ndau wuov cai benx mbuonv daaih caux jienv ninh dorn nyanc liuz naaic muonz aeqv, ndau wuov nyanc liuz wuov ziangx aqv, zuov ziangh hoc daic hnangv. Ndau wuov benx daaih nyei jauv-louc hnangv nor. Yiem Da'yietv Hungh Douh 17 zaang 11 mingh taux 12 mbuo buatc hnangv nor. Auv-guaav mingh zaangh wuom wuov zanc, E^li^yaa heuc jienv gorngv, Tov meih yaac dorh diqv dien njuov daaih bun yie nyanc oc. E^li^yaa hiuv sie, ndau wuov auv-guaav mingh zaangh wuom buangh E^li^yaa yiem haav ndau wuov wuom-kuotv hlen. E^li^yaa mbuox dauh auv-guaav, Tov meih dorh deix ndau wuov nyei njuov daaih bun yie nyanc. 12 yiemc wuov dauh auv-guaav dau, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, mbuox meih. Auv-guaav maiv lamh dorngx, mv haih gorngv haaix nyungc aqv. Liuz auv-guaav hnangv nor dau mbuox ninh, Yie maiv maaih njuov. Yie kungx maaih nduqc nyau mbuonv yiem wuov ongx, yaac maaih diqv dien ga'lanv youh yiem wuov baengh hnangv. Yie nzaaux zaangh dorh nzuonx mingh zoux njuov weic yie caux yie nyei dorn. Yie mbuo nyanc liuz ziouc zuov jienv daic aqv. Auv-guaav gorngv nyei waac gengh haiz zoux bun mbuo tengx ninh jomc hnyouv jomc za'eix aqv. Ninh mbuox E^li^yaa, E^li^yaa, yie dengv jienv Tin-Hungh nyei mbuox, yie dengv jienv meih nyei Tin-Hungh mbuox meih gorngv, yie mv dingx, yie mv gorngv-baeqc. Meih hiuv duqv nyei lungh hlaax ndongc naaiv lauh. Yie mbuo i dorn-maac zuov ziangh hoc daic hnangv. Aeqv, yie mbuo nyanc i muonz, yie mbuo nyanc nqa'haav laai wuov muonz hnangv. Aeqv, zengc diqv dien nduqc nyau mbuonv hnangv. Yie caux nyei dorn, yie caux daaih zoux daaih yie caux nyei dorn nyanc liuz aqv, yie mbuo zuov ziangh hoc daic aqv. Wuom yaac mv maaih hopv, mv maaih nyanc aqv. Naaiv ih muonz benx yie mbuo nqa'haav laai wuov muonz. Aeqv, meih gorngv heuc yie caux njuov bun meih nyanc, zungv mv gaux yie caux yie nyei dorn nyanc. Hnangv nor yie hnangv nor aengx maaih njuov daaih caux daaih bun meih nyanc ndaangc. Naaiv E^li^yaa gorngv caux daaih bun ninh nyanc. Hnangv naaic leiz se bun E^li^yaa nyanc liuz, ninh mbuo i dorn-maac daaih mv duqv nyanc aqv. Naaiv muonz ninh mbuo ziang naaic hnyouv sie taux ziangh hoc nzengc daic. Se gorngv mbuo benx wuov dauh auv-guaav nor, mbuo hnangv nor zoux. Yie zengc nqa'haav laai wuov nyau mbuonv. E^li^yaa benx Tin-Hungh nyei yietc dauh douc waac mienh, benx yietc dauh kuv kaeqv. Norm ziangh hoc naaic ninh mbuo taaih douc waac mienh gengh taaih duqv jienv haic weic zuqc douc waac mienh caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac, yaac benx cing-nzengc nyei mienh, benx zingx nyei mienh, benx horpc zuqc taaih haic nyei mienh. Ei ninh mbuo nyei leiz, ninh mbuo yaac hnangv mbuo mienh nor, oix zuqc doic kaeqv longx nyei, mv bun kaeqv mienh la'guaih ndau wuov hnyouv sie fai nyaiv jienv jiex mbuo nyei gaengh ndaangc. Mv dauh auv-guaav gorngv nyei waac, nziex nzunc baav haih ziangv taux mbuo. Nzunc baav mbuo buangh zuqc ndongc naaiv nyei kouv. Maaih ziex nzunc mbuo yiem อพยพศูนย์ mbuo haih buangh jiex hnangv nor, fai yiem mbuo loz-deic-bung mbuo haih buangh jiex hnangv nor. Fai maaih deix mv zeiz weic nyanc hopv nyei jauv, mv baac weic baengc, weic baengc nyei jauv, zoux bun mbuo haih benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov hnoi, nqa'haav laai wuov muonz. Yie tengx mienh faan waac. Ih jaax hnoi gengh maaih ziex dauh, yie tengx ninh mbuo faan jienv waac mingh haiz hnyouv mun gau. Mv hiuv duqv dongh wuov mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, Mbuo maaih qaqv nyei ziangh hoc, mbuo haih dingc nyei ziangh hoc wuov, maiv haih gunv ganh nyei nzuih. Mv maaih ndau wuov jiem-genc nyei jauv. Sueih hnyouv nyanc, sueih hnyouv hopv, nyanc gau hopv gau, hlang waaic, piom waaic nzengc. Buov in mbiaatc, buov in ndau wuov hopv diuv camv-camv nyei, zoux gau hlang waaic, piom waaic, tengx ninh mbuo faan waac. Ndie-sai gorngv cancer buangv nzengc aqv. Cancer buangv nzengc meih nyei sin mi'aqv. Ndau wuov gaatv yaac maiv haih maaih dorngx gaatv guangc. Zoux chemo buov yaac buov maiv hingh aqv. Dauh lov nyiemv aqv. Nyiemv aqv. Nzunc ninh hnangv haaix nor mbuox hmuangv doic? Nyiemv aqv. Da'yietv Hungh Douh 17 zaang 14 mingh taux 11 mingh taux 14 hnangv nor mbuox mbuo. Mv baac E^li^yaa hnangv nor mbuox ninh, E^li^yaa gorngv mbuox ninh, maiv dungx gamh nziex. Maiv dungx gamh nziex. Gunv nzuonx mingh ei meih gorngv nyei waac zoux, longc meih maaih nyei zoux norm njuov dorn, aengx dorh daaih bun yie nyanc ndaangc. Gunv zoux. Zeiz nyei, nduqc nyau buonv hnangv, nzuonx ei meih gorngv naaic nzuonx mingh zoux, zoux daaih bun yie nyanc ndaangc. Nqa'haav zoux weic meih caux meih nyei dorn. Dongh wuov, dongh yie mbiuv jienv naaic, yie hnamv daaih norm ziangh hoc dauh auv-guaav maiv mengh baeqc. Yie nyei nqa'haav laai wuov nyau wuonv, meih ndongc haaix yaac oix yie zoux bun meih nyanc ndaangc. Zoux bun meih nyanc nyei zungv nzengc mi'aqv, maiv maaih aqv niaa. Aengx gorngv, wuov ninh aengx gorngv, nqa'haav zoux weic meih caux meih nyei dorn. Mv joux, mv liuz waac fai mv liuz mv norm sentence naaiv, mv bieqc nyei nqorngv-famv, ninh mv mengh baeqc. Weic zuqc ninh kungx mbenc jienv hnyouv gorngv, ih muonz yie caux nyei dorn nyanc liuz mv donx hnaangx nyei, yie mbuo daic. Nyanc liuz nqa'haav laai donx hnaangx, yie mbuo mv maaih nyanc, yie mbuo ngorc daic. Ninh kungx mbenc jienv hnyouv hnangv nor, mbenc jienv hnyouv hnangv nor. Ninh buatc hnangv naaic, ninh hiuv hnangv naaic hnangv. E^li^yaa aengx gorngv jiex mingh wuov liuz waac wuov, mv make sense yietc deix bun ninh, ninh mv bieqc hnyouv aqv. Ninh mv haih mengh baeqc hnangv naaic. Weic zuqc Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, 14 yiemc, weic zuqc Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Yiem ongx nyei mbuonv maiv haih nzengc, baengh nyei youh yaac maiv haih dangx. Tov Ziouv bun lungh duih mbiungc njiec naaiv norm baamh gen, naaiv norm deic-bung. E^li^yaa gorngv mbuox wuov dauh auv-guaav, weic zuqc Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Yie dorh Tin-Hungh nyei waac daaih douc mbuox meih, dorh aqv fai muoc, yie dorh Tin-Hungh nyei waac daaih douc mbuox meih. Meih gunv bungx hnyouv, yiem meih nyei ongx nyei mbuonv maiv haih nzengc, yiem meih nyei baengh nyei youh maiv haih dangx, taux Ziouv aengx bun lungh duih mbiungc njiec naaiv norm deic-bung. E^li^yaa nyei waac hnangv nor mbuox auv-guaav. Mv baac norm ziangh hoc dauh auv-guaav maiv mengh baeqc deix aqv, weic zuqc ninh daaih mbenc jienv hnyouv nqa'haav laai wuov muonz ninh caux ninh dorn nyanc liuz hnaangx ninh mbuo daic. Wuov dauh auv-guaav bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx laangc E^li^yaa gorngv nyei waac. Ninh ziouc ei jienv naaic zoux, nzuonx mingh zorqv dongh wuov zengc njiec wuov nyau mbuonv cai benx njuov daaih, dorh naaic deix njuov mingh bun E^li^yaa nyanc. Njuov nzengc, mbuonv nzengc nyei oc. Cai daaih mingh bun E^li^yaa nyanc. Cai daaih bun E^li^yaa nyanc liuz, da'nqaang daaih mangc ongx, wuov deix mbuonv corc zeiz aengx yiem jienv nyei. Ninh aengx cai daaih zoux bun ninh ganh nyanc, cai daaih zoux bun ninh dorn nyanc, da'nqaang mingh mangc ongx, mbuonv yaac aengx yiem jienv nyei. Naaiv mbuo nyei Tin-Hungh zoux horngh nyei sic bun taux jomc kouv ga'naaiv hnangv donx nzengc nyei mienh. Yie gorngv taux naaiv, baav zuqc dauh baav meih mbuo nyei mba'nziu weic zuqc meih mbuo duqv buangh jiex. Meih mbuo duqv buangh jiex. Mbuo nyei Tin-Hungh mbuonv nzengc, ninh haih jaa mbuonv bun. Youh nzengc, ninh haih jaa youh bun. Lungh haanz, ninh haih bun mbiungc njiec. Auv-guaav haiz I^saa^yaa douc cuotv Tin-Hungh nyei waac, ninh maiv cai, mv baac ninh zipv daaih benx zien nyei waac. Ninh bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh ziouc ei jienv E^li^yaa gorngv nyei waac zoux. Ninh biux mengh bungx laangc benx ninh nyei sienx fim. Setv mueiz daaih ninh duqv haaix nyungc? Setv mueiz daaih ninh duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic. Da'yietv, ongx nyei mbuonv maiv nzengc. Mv gunv ninh mbuo yietc hnoi nyanc buo donx, zorqv daaih caix caix nyanc, da'nyeic ndorm aengx maaih. Caix liuz wuov donx, da'nyeic donx aengx maaih. Caix liuz wuov donx, da'nyeic donx aengx maaih. Tin-Hungh liouh jienv ninh mbuo nyei da'maaic nyei maengc taux Tin-Hungh aengx bun mbiungc, bun mbiungc duih njiec ninh mbuo nyei deic-bung, aengx gaeng-zuangx aengx nyiemz daaih. Da'nyeic, ninh nyei baengh nyei youh yaac maiv dangx. Se gorngv ninh nyei youh dangx nor, maiv mengh maiv hmuangx nyei, maiv youh aqv. Zinh ndaangc ninh mbuo maiv, wuov fai faah hnangv mbuo nor, hnangv mbuo zinh ndaangc nor, wuov longc youh wuov benx njang. Da'nyeic kang, mbuo mienh mangc gaax da'nyeic kang. Diuh gouv, E^se^te siev ninh nyei maengc weic Yiutai Mienh. Mv deix mbuo haiz jiex nyei. Maaih dauh hungh diex nyei zoux hlo mienh, ninh nyei mbuox heuc Haamaan. Haamaan ninh nzorng haic ndau wuov nyei Yiutai Mienh, se mv zeiz I^saa^laa^en oc. Ndau wuov nyei yie jangx yie tiuv mingh ndau wuov nyei aengx tiuv da'nqaang daaih mv duqv dorngc dorngc. Nzorng haic Yiutai Mienh, liuz daav guv guaix za'eix daaih nduov hungh diex daix guangc nzengc ninh nyei mienh, daix guangc nzengc Yiutai Mienh. E^se^te se benx ndau wuov nyei Aa^haa^su^e^latv Hungh nyei auv. Aa^haa^su^e^latv Hungh nyei auv caux benx Yiutai Mienh wuov fingx. Ninh oix zuqc dorh bungx hnyouv caux bungx laangc nyei qaqv mingh njoux ninh mbuo nyei maengc. Mv daan ninh ganh nyei maengc hnangv, oix zuqc mingh njoux yietc zungv ninh mbuo nyei maengc. Yiem naaiv mbuo haih buatc yiem E^se^te da'3 zaang da'8 mingh taux da'9 mbuo mangc Ging-Sou nor mbuox mbuo. Mv dauh louv ninh nzorng haic ndau wuov nyei Yiutai Mienh. Ninh nzorng haic Yiutai Mienh liuz ninh mingh daav guv guaix za'eix daaih mingh gorngv-baeqc nduov hungh diex, heuc hungh diex bun leiz daaih ninh mbuo oix zuqc daix guangc nzengc yietc zungv Yiutai Mienh, mv bun Yiutai Mienh ndau wuov nyei ziangh. Ninh hnangv nor gorngv, da'8 yiemc, Haamaan gorngv mbuox Aa^haa^su^e^latv Hungh, Maaih fingx mienh faatv nzaanx zorpc jienv yiem mbuo gunv nyei guoqv nyei norm-norm saengv nyei baeqc fingx gu'nyuoz. Ninh mbuo nyei leiz caux maanc fingx mienh nyei leiz ganh nyungc. Ninh mbuo ganh nyungc haic, zorng-zuqv yaac ganh nyungc, dorh zong nyei jauv ganh nyungc. Mv oix ninh mbuo yietc deix, ninh nyei hnyouv naaic ninh youx haic. Ninh mbuo yaac maiv ei hungh diex nyei leiz-latc zoux. Zien-zien nyei Yiutai Mienh mv ngaengc ndau wuov hungh diex, mv baac ninh mingh nduov hungh diex gorngv ndau Yiutai Mienh maiv ei hungh diex nyei leiz-latc zoux, ninh mbuo nyei dorh zong leiz-fingx yaac ganh nyungc haic, hungh diex yaac mv horpc zuqc liouh ninh mbuo. Se gorngv hungh diex liouh jienv ninh mbuo nor, se maiv lamh longc, tengx maiv duqv hungh diex. Da'9 yiemc, hungh diex buatc horpc nor, tov njiec diuh lingc weic mietc nzengc ninh mbuo. Nzengc naaic yie ganh jaa, weic mietc ninh mbuo. Yie ziouc zorqv 210,000 joih. Se gorngv mbuo ndau wuov mborqv daaih funx ndau wuov ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou longx nyei mienh, hiuv duqv ndau wuov Ging-Waac caux ndau Hipv^lu waac longx nyei mienh, ninh mbuo daaih funx daaih nor, leih maiv go 340,000 kilo. Naaic camv haic aqv. 340,000 kilo nyaanh fungx bieqc hungh diex nyei nyaanh lamz, weic zoux hungh diex nyei guoqv gu'nyuoz nyei gong. Da'yietv mienh ninh gorngv mbuox hungh diex, mbuox hungh diex gorngv fingx mienh naaiv hnyouv ngaengc taux ninh mbuo mv jiex, ninh mbuo caux mbuo yiem yaac da'nyauv mbuo hnangv maiv lamh longc. Ninh mbuo nyei leiz-fingx yaac ganh nyungc, zorng-zuqv yaac ganh nyungc, ninh mbuo dorh zong yaac ganh nyungc, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc banh zeic. Ndau wuov nyei mbuo zuqc ndau wuov daix guangc nzengc ninh mbuo, mv dungx liouh ninh mbuo, yiem jienv ninh mbuo yaac mv muangx hungh diex, ninh mbuo dorh nzengc hungh diex nyei leiz. Hnangv naaic hungh diex njiec lingc daaih bun yie, ndau wuov nyei yie oix siou nzengc ninh mbuo. Mv daan naaic hnangv, yie aengx bun nyaanh camv-camv nyei hungh diex, 340,000 kilo nyaanh ndau wuov hungh diex. Hungh diex hnangv nor, hungh diex haiz horpc aqv. Da'yietv ninh mbuo yaac mv lamh longc, mv maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo, mbuo mv dungx siou ninh mbuo, mv dungx liouh ninh mbuo. Da'nyeic daaih meih aengx dorh nyaanh ndongc naaiv camv daaih bun yie. Hnangv naaic hungh diex horpc hnyouv aqv. Hungh diex ziouc njiec lingh fiev sou daaih nqaapv jienv hungh diex nyei yienx, njiec lingh bun ninh mbuo mingh daix taux nzengc ndau wuov Yiutai Mienh aqv. Mbuo buatc E^se^kie da'feix zaang 15 taux 17 nor mbuo aengx buatc mv deix jauv aengx borqv jienv mingh. Ndau wuov nyei yie gorngv ndau wuov, ei naaiv mbuo buatc taux gorngv E^se^kie bun ninh, naaiv se wuov ninh nyei baeqv douc waac daaih mbuox E^se^kie. Norm ziangh hoc E^se^kie maiv hiuv, E^se^kie mv mengh baeqc taux mv deix jauv benx cuotv, mv deix sic benx cuotv. Zinh ndaangc hungh diex caux hungh maac naaic mv juangc yiem. Hungh maac ganh bueix hungh maac nyei biauv, hungh diex yiem hungh diex nyei jiem laanh dinc. Hungh diex ndau wuov nyei nqoi nzuih hungh maac cingx daaih haih duqv mingh buangh hungh diex. Liuz mv deix leiz benx cuotv daaih, E^se^kie ninh mv hiuv, ninh ganh nyei nqox hungh diex benx nyei leiz ninh zungv mv hiuv. Liuz ninh nyei baeqv ndau wuov Mo^nde^kai bun fienx mingh mbuox ndau wuov nyei E^se^kie, meih hiuv nyei fai? Ih zanc hungh diex cuotv leiz daaih, ninh mbuo oix daix nzengc ndau wuov mbuo Yiutai Mienh aqv. Liemh jienv meih aqv, meih yaac benx Yiutai Mienh. Mv gunv meih benx jienv hungh diex nyei auv mv baac meih yaac benx Yiutai Mienh. Mv deix leiz naaiv gorngv yietc zungv Yiutai Mienh oix zuqc daix guangc nzengc, mv bun yietc dauh ziangh. Hnangv naaic yie mbuo yietc zungv daic nzengc aqv. Liuz liemh jienv meih yaac oix zuqc daic aqv. Ei naaiv hungh diex nyei leiz. E^se^kie haiz liuz mv deix fienx, haiz liuz mv deix waac, ninh gengh kouv hnyouv haic. Liuz ninh bun waac mingh mbuox ndau wuov Mo^nde^kai. Ninh gorngv yiem 16 yiemc, gunv mingh lorz da'faanh yiem Susaa Zingh nyei Yiutai Mienh gapv zunv weic yie zei maiv nyanc haaix nyungc 3 hnoi, 3 hnoi 3 muonz maiv dungx nyanc, maiv dungx hopv haaix nyungc. Yie caux yie nyei m'sieqv bou yaac oix hnangv meih mbuo nor zoux. Nqa'haav yie ziouc mingh bieqc mingh lorz hungh diex. Maiv gunv se dorngc leiz, se gorngv yie zuqc daic, cingx ninh daic aqv. Mv norm ziangh hoc E^se^kie hiuv duqv nyei hungh diex maaih lingc hlo haic, hungh diex njiec lingc haaix nyungc oix zuqc ei wuov. Mv zeiz fienx fungx tong lungh ndiev, fungx tong norm deic-bung mi'aqv, yaac mborqv jienv yienx aqv. Liuz ninh yaac hiuv duqv gorngv ninh benx jienv hungh diex nyei auv mv baac mv duqv hungh diex nyei nzuih. Hungh diex maiv sung jiex ninh nyei yiem-biaav daaih bun ndau wuov E^se^kie bieqc mingh lorz hungh diex. E^se^kie bieqc lorz, E^se^kie haih daic. Hungh diex haih paaiv baeng mingh daix. Da'faanh mv duqv ndau wuov hungh diex nyei waac, maiv gunv mbuo ganh nyei auv yaac mv maaih leiz bieqc ndau wuov hungh dingc. Hnangv naaic, E^se^kie daaih gorngv, mv gunv yie benx jienv ninh nyei auv, ndau wuov hungh diex nyei leiz naaic jienv gau, yie maiv guaih mingh caux fatv duqv ninh. Se gorngv yie mingh caux fatv ninh, ninh mv sung ninh nyei yiem-biaav faaux nor, yie zuqc daic aqv. Mv gunv hnangv nor, yie yaac laengz daic. Meih mbuo caux jienv yie zei 3 hnoi 3 muonz, maiv dungx nyanc haaix nyungc, mv dungx hopv haaix nyungc, lorz Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh, tov Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. E^se^kie siev jienv ninh nyei maengc weic haih duqv bungx nqoi Yiutai Mienh. Mv zuqc mv dauh ndau wuov Mo^nde^kai nyei guv guaix za'eix daix ninh mbuo. Liuz za'gengh hnangv nor, setv mueiz daaih Tin-Hungh bun cong-mengh E^se^kie, ninh mbenc don hnaangx. Ninh mbenc don hnaangx hlo nyei, daaih bun ndau wuov hungh diex caux jienv yietc zungv hungh diex nyei jien-fouv, yietc zungv ndau wuov ninh mbuo paaiv sic mienh, zoux hlo nyei mienh. Ninh mbenc don dorngh hnaangx daaih bun ninh mbuo yietc zungv nyanc. Liuz aqv, heuc nzoih hungh diex nyei jien-fouv daaih zueiz nzoih nzengc. Liuz hungh diex naaic gaax E^se^kie, E^se^kie aac, E^se^kie, meih mbenc mv don hnaangx ndongc naaiv hlo, zoux duqv ndongc naaiv maaih eix leiz, maaih yietc nyeic gau. Meih oix yie hiuv haaix nyungc? Meih maaih haaix nyungc jienv nyei jauv oix mbuox yie? Wuov norm ziangh hoc E^se^kie siev jienv ninh nyei maengc gorngv cuotv daaih, Hungh diex, maaih dauh meih nyei jien, Haamaan, ninh maiv oix yie mbuo Yiutai Mienh. Ninh heuc meih fiev leiz cuotv daaih daix guangc nzengc zungv yie mbuo Yiutai Mienh, liemh jienv yie benx Yiutai Mienh. Yietv gorngv waac cuotv, dorng jienv hungh diex gorngv cuotv daaih hnangv. Hungh diex hmien hmuangx nzengc. Hungh diex qiex jiez gau norm ziangh hoc yaac haih nzauh gau nor, weic zuqc ninh njiec leiz mi'aqv, ninh njiec lingc mi'aqv. Hungh diex duqv zueiz wuov nyanc maiv duqv, hungh diex zuqc cuotv ga'nyiec mingh. Cuotv ga'nyiec mingh, fiu dangh ninh nyei ga'qiex. Naaiv janx gorngv naaiv mingh zipv fresh air, cuotv ga'nyiec mingh bun nziaaux buonc dangh ninh. Ninh qiex jiez gau yaac haiz hnyouv mun gau, haiz ndau wuov nzauh haic, weic zuqc ninh ganh duqv Haamaan nduov ninh. njiec lingc njiec leiz aqv. Hungh diex yiem ga'nyiec hungh dinc mv gaengh bieqc nyei ziangh hoc, Haamaan hiuv duqv gorngv hungh diex hiuv duqv ninh nyei guv guaix za'eix mi'aqv. Dongh hungh diex mv yiem gu'nyuoz nyei ziangh hoc, ninh ziouc mingh ndau wuov E^se^te nyei, ndau wuov fatv nyei E^se^te, ndau wuov tov E^se^te njoux ninh, maiv dungx ndau wuov nyei bun hungh diex daix ninh. Dongh ninh mingh taux fatv nyei ndau wuov E^se^te nyei ziangh hoc, maaih mv deix jauv benx cuotv yiem ndau wuov E^se^te da'7 zaang da'8 nyei da'10 yiemc mbuo hnangv nor doqc, mbuo hnangv nor mangc. Hungh diex yietv cuotv daaih buatc nyei ziangh hoc, buatc ndau wuov nyei Haamaan mingh hnangv jaax oix caa ndau wuov ninh nyei hungh maac nor. Hnangv jaax oix caa hungh maac, zien-zien ninh mingh tov ndau wuov nyei E^se^te, ndau wuov mbuox hungh diex bungx ninh nyei maengc, njoux ninh nyei maengc. E^se^te, hungh diex yietv gorngv cuotv naaiv joux waac, dongh mv joux waac naaiv yie zorqv daaih dapv naaiv, mv joux waac ndau wuov ninh gorngv, ninh corc yiem yie nyei biauv dorng jienv oix caa hungh maac fai? Hungh diex buatc ndau wuov nyei Haamaan mingh taux fatv nyei ndau wuov E^se^te wuov mingh tov ninh. Liuz norm ziangh hoc hungh diex yiem hnyouv ninh gorngv, naaiv ninh zungv zoux ndongc naaiv nyei orqv, ndongc naaiv nyei waaic aqv. Yie cuotv dangh ga'nyiec hnangv, ninh corc zeiz aengx oix mingh ndau wuov maaih hnyouv oix mingh caa yie nyei auv. Hungh diex yietv gorngv cuotv joux waac, jien ziouc zorqv ndie buang jienv Haamaan nyei hmien. Da'9 yiemc, hungh diex gorngv, dorh ninh mingh ndiux jienv wuov aqv. Da'10 yiemc, ninh mbuo ziouc zorqv Haamaan mingh ndiux jienv Haamaan zoux daaih ndiux Mo^ndoqv^kai nyei dorngx. Hungh diex nyei ga'qiex ziouc fiu mi'aqv. Hungh diex maaih leiz benx lingc, hungh diex maaih leiz cancel fai zorqv cuotv ninh nyei lingc. Haamaan daav nyei guv guaix za'eix, dongh ninh mbenc daaih ndiux maaih Mo^ndoqv^kai wuov norm hlang koux setv mueiz daaih, ninh ganh oix zuqc ndiux ninh nyei jaa. Mbuo buatc taux mv diuh gouv nyei jauv se E^se^te hinc ninh nyei sienx fim yiem haaix? Mv zeiz yiem ndau wuov ninh maaih jienv benx hungh maac nyei leiz. Ninh maaih jienv hungh maac nyei leiz, ninh yaac maiv abuse naaic fai ninh mv dorh naaic mingh zoux waaic nyei jauv. Mv baac ninh bungx hnyouv bungx laangc Tin-Hungh weic zuqc ninh benx jienv hungh maac nyei leiz yaac mv tengx ninh haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc. Kungx Tin-Hungh ganh nyei za'eix dorh ninh haih mingh duqv taux hungh diex nyei nza'hmien, mv zuqc hungh diex daix ninh. Liuz mv daan mv zuqc hungh diex daix ninh hnangv, yaac duqv hungh diex bungx nqoi nzengc yietc zungv Yiutai Mienh. Naaic hnoi ninh mbuo hungh diex paaiv waac, ninh mbuo mingh dorh ndau wuov nyei Haamaan mingh ndiux jaan daic mingh. Hungh diex nyei leiz, hungh diex aengx goiv aengx tiuv daaih, bungx nqoi Yiutai Mienh. Ih zanc cingx daaih maaih Yiutai Mienh yiem buangv lungh ndiev, mv zeiz yiem naaic zuqc nzengc aqv. Mv maaih aqv. Mv maaih Yiutai Mienh yiem ndau wuov nyei seix zaangc aqv. Hnangv naaic nor maaih ziex nyungc dongh ih jaax hnoi mbuo buatc jauv naaic mv maaih nzengc aqv. Mienh oix daav za'eix ndau wuov dangx Tin-Hungh nyei gong, mv baac maiv haih, mv maaih haaix dauh haih dangx Tin-Hungh nyei gong. Bieqc hnyouv longx taux hungh diex maaih jienv haic nyei leiz. Liuz duqv ninh bungx hnyouv bungx laangc Tin-Hungh zoux nyei sic njoux cuotv ninh ganh nyei maengc, ninh njoux cuotv ndau wuov nyei Yiutai Mienh. Da'faam diuh gouv liuz mbuo ziangx da'faam diuh gouv mbuo mangc se Gi^nde^on caux naaic Mi^ndien Mienh. Ziouv ginv ndau wuov Gi^nde^on benx bieiv dorh I^saa^laa^en Mienh caux Mi^ndien Mienh mborqv domh jaax. Ziouv ginv ndau wuov Gi^nde^on daaih mv norm ziangh hoc naaic ninh mbuo mborqv jaax naaic gengh ndau wuov longc cang, ndau wuov nyei longc nzuqc hnangv, mv maaih congx, mv maaih domh yunh naaiv zanc nor. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo daaih longc cang ndau wuov nyei longc nzuqc ndaauv hnangv, caux longc juang-zinx hnangv. Mi^ndien Mienh, Aa^maa^lekv Mienh caux yietc zungv dong bung mienh gapv doic daaih liepc ciangv yiem Yitv^li^en Horngz caux I^saa^laa^en Mienh mborqv domh jaax. Mbuo mangc naaiv, Mi^ndien Mienh camv gau, ninh mbuo nyei baeng yaac camv gau, aengx caux jienv Aa^maa^lekv Mienh yaac camv, mv fingx naaiv yaac camv, yaac ciouv yaac waaic. Mi^ndien Mienh, Aa^maa^lekv Mienh naaiv yaac ciouv yaac waaic. Mv daan i dauh hungh diex hnangv, aengx caux jienv yietc zungv yiem dong bung nyei hungh diex gapv doic daaih, ninh mbuo nyei baeng maanh naaic gengh se camv gau mv fungc aqv. Aeqv, mingh caux I^saa^laa^en Mienh, nduqc fingx mienh, baeng zoqc nyei, mborqv jaax. Gi^de^on haiz fienx liuz, za'gengh ndo wuov nyei hnyouv maiv kuh yiem yietc deix aqv. Ninh mbuo nyei win-wangv naaic hnangv nziouv muotc nor camv gau mv fungc aqv. Ziex dauh ndo wuov hungh gapv zunv daaih mbenc daaih nyei baeng naaic maiv zeiz hungh hec. Aeqv, ninh mbuo mienh zoqc nyei. Gi^de^on ziouc biomv jorng heuc Aa^mbi^ye^se Mienh, Aa^mbi^ye^se Mienh. Mv deix mbuox yietc zungv naaiv se ndo wuov mbuo daaih longc ninh mbuo nyei mbuox. Ninh mbuo daaih hnangv nor heuc liuz mbuo ziouc daaih ei jienv ninh mbuo nyei mbuox heuc. Aa^mbi^ye^se Mienh daaih zunv gan ninh mingh. Yiem Dongh Jien 6 zaang 34 yiemc. Ninh paaiv douc fienx mienh mingh gormx Maa^natv^se, heuc ninh mbuo daaih gan ninh mingh. Ninh aengx oix bun mienh mingh mbuox Aa^se Mienh, Se^mbu^lun Mienh caux ndo wuov nyei Napv^taa^li Mienh. Wuov deix yaac daaih caux Gi^de^on mbuo gapv jienv doic. Ninh naaic gaax ninh mbuo, yie horpc zuqc hnangv nor zoux, yie horpc zuqc mingh caux ninh mbuo mborqv jaax nyei fai? Wuov ndo wuov nyei Ziouv, ninh mingh naaic Ziouv, mingh naaic Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv nor mbuox ninh, meih gunv mingh mborqv ninh mbuo, yie oix jiu ninh mbuo bun meih. Gi^de^on duqv Tin-Hungh nyei waac, duqv Tin-Hungh nyei waac daaih, liuz wuov ninh ziouc ndo wuov nyei mbenc mienh. Ninh mbenc duqv nyei mienh naaic 33 waanc. Liuz wuov Ziouv gorngv mbuox ninh, mbuo buatc naaiv, Ziouv gorngv mbuox ninh, gan meih nyei mienh ba'laqc camv haic. Mbuo hnamv mangc gaax, ziex dauh hungh ninh lorz daaih nyei mienh naaic ndongc ndo wuov nyei 33 cin hnangv. Maaih ndongc 33 cin hnangv. Mv baac Ziouv gorngv mbuox ninh, meih nyei baeng naaic 33 cin naaic camv haic. Mangc gaax Ging-Sou nor gorngv, gan meih nyei mienh ba'laqc camv haic, yie ziouc maiv haih zorqv Mi^ndien Mienh jiu bun meih mbuo nyei buoz-ndiev. Nzauh heix I^saa^laa^en Mienh oix ceng-hlo yie gorngv, yie mbuo ganh nyei qaqv njoux cuotv yie mbuo daaih. Weic naaiv meih oix zuqc zunh bun zuangx mienh muangx, haaix dauh gamh nziex, mv bungx laangc. Haaix dauh gamh nziex, dongh mv bungx laangc wuov deix. Haaix dauh gamh nziex sin zinx jienv yiem nor, naaic se dongh mv bungx laangc wuov deix, yaac mv bungx hnyouv yie wuov deix nor, wuov dauh gunv leih Gi^le^aatc Wong nzuonx biauv aqv. Dongh mv bungx hnyouv yie wuov deix, yaac mv bungx laangc yie wuov deix, meih mbuo deix baeng nzuonx aqv, nzuonx aqv. Yie mv longc Tin-Hungh ndo wuov benx bieiv nyei mienh. Tin-Hungh oix ninh mbuo maaih bungx hnyouv caux bungx laangc. Mv baac se gorngv mv maaih bungx hnyouv Tin-Hungh yaac mv maaih bungx laangc wuov deix nzuonx aqv. Mv longc ninh mbuo, mv zuqc funx ninh mbuo. Wuov zanc maaih 22,000 dauh mienh nzuonx biauv, maaih 22,000 dauh mienh nzuonx biauv mi'aqv. Zengc njiec 10,000 dauh yiem wuov hnangv. Yietc zungv 33 cin, setv mueiz daaih wuov deix mv bungx hnyouv, mv bungx laangc wuov deix, nzuonx nzengc, zengc nduqc 10 cin. Ih jaax hnoi mbuo yaac buatc ndo wuov nyei maaih mienh hietv buangh zuqc aqc nyei jauv, ninh mbuo mv bungx hnyouv, ninh mbuo mv bungx laangc Tin-Hungh. Maaih mienh camv haic ih zanc, ninh mbuo mv bungx hnyouv, mv bungx laangc Tin-Hungh. Yietc zeiz buangh zuqc sic camv, maaih ziex dauh mienh hnyouv gauh mbiouh, gauh mv bungx hnyouv, gauh mv bungx laangc. Mbuo mangc mbuo hlaau zunv, 10,000 dauh, Tin-Hungh gorngv mbuox Gi^de^on, corc camv haic. Da'7 zaang da'4 yiemc, corc camv haic, setv mueiz daaih liouh njiec nduqc 300 dauh hnangv. Mbuo hnamv daaih make sense nyei fai? 33 cin dauh, Tin-Hungh gorngv camv haic, jamv njiec daaih 10 cin, 10 cin camv haic, aengx jamv nzunc, setv mueiz daaih longc nduqc 3000 dauh. 3000 dauh mienh mingh mborqv ziex yietc norm domh jaax. 300 dauh baeng mingh mborqv ziex dauh jien. Ninh mbuo nyei ndo wuov, mangc wuov Domh Jien da'7 zaang 12 yiemc mbuo buatc naaiv, Mi^ndien Mienh, Aa^maa^lekv Mienh caux dong bung nyei mienh yiem wuov norm horngz ndongc jopv nyeic camv. Saauv maiv ziex mangc, mangc haaix ndau naaic ninh mbuo nyei baengh maanc daaih njunh njunh nyei nanv nzoih, cang ndau wuov nyei nanv nzoih nzuqc ndaauv, nanv nzoih juangc zinx. Aeqv, I^saa^laa^en Mienh nduqc 300 dauh, naaic haaix nor ndau wuov nyei gaux duqv ninh mbuo zien? Mv gaux ninh mbuo zien yaac oc, ninh mbuo zungv zuqc mingh mborqv baeng ndau wuov juangc zinx buonv hnangv, huing jienv weih jienv baeng juangc zinx buonv hnangv, zungv ziangx mi'aqv. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mbuo mangc ndau wuov nyei wuov, yiem dongh jien Yo^su^waa bun nqoi 300 dauh baeng. Yietc dauh nanv yietc norm jorng. Liuz ninh mbuox ziangx wuov deix, taux ziangh hoc yie mbuox meih mbuo nor, meih mbuo zuqc ei jienv yie zoux, oix zuqc biouv jorng. Ndau wuov nyei yiem 20 yiemc, buo guanh baeng zungv biouv jorng yaac mborqv huv nie-mor, zaaix bung buoz nanv jienv douh baav, mbiaauc jieqv buoz nanv jienv ninh mbuo oix biouv nyei jorng. Ninh mbuo yaac heuc jienv gorngv, Nzuqc ndaauv weic Ziouv yaac weic Gi^nde^on. Nzuqc ndaauv weic Ziouv yaac weic Gi^nde^on. Ninh mbuo biouv jorng nyei ziangh hoc ninh mbuo zuqc hnangv nor gorngv. 21 yiemc, Gi^nde^on mbuo gorqv-mienh souv jienv gorqv-mienh nyei dorngx weih gormx ciangv. Mi^ndien nyei jun-baeng mbiouh mbiouh nyei heuc jienv tiux biaux. Naaiv maaih eix leiz gorngv, ndau wuov nyei taux ziangh hoc Ziouv zorqv deix win-wangv jiu bun ndau wuov nyei ninh nyei baeqc fingx, jiu bun ninh nyei mienh. Liuz ninh, ndau Yo^su^waa mbuox ninh mbuo gorngv taux ziangh hoc biouv jorng, ninh mbuo kungx biouv jorng. Jorng naaic maaih haaix nyungc? Jorng naaic maaih eix leiz se mbuo ganh mau, mbuo mv maaih qaqv, mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh benx mbuoqc horngh nyei Ziouv. Mbuo biouv jorng lorz Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc, mbuo buatc mienh sipv mienv, ninh mbuo taux ziangh hoc ninh mbuo zoux nyei wuov nyungc mienv, ninh mbuo zorqv wuov ngongh jorng daaih biouv duqv duqv deix wuov. Mbuo duqv sipv wuov nyungc mienv, meih mv hiuv duqv, yie yaac mv sipv jiex, mv baac meih mbuo buatc jiex hiuv nyei lorqc. Ninh mbuo biouv jorng heuc gu'nguaaic nyutc daaix hungh nor fai? Orqc, ninh mbuo zaangc mienv ziangh hoc biouv jorng heuc nyutc daaix hungh. Haiz mienh sipv wuov nyungc domh mienv nor hnangv nor zoux aqv. Ih zanc naaiv mbuo buatc ndau wuov nyei Yo^su^waa mbuo, ninh mbuo 300 dauh baeng biouv jorng houc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, qaqv yiem Tin-Hungh daaih. Mv gunv mbuo mienh biouv jorng lorqc haaix camv, heuc mv duqv yietc dauh nyutc daaix hungh yietc daaih zoux haaix nyungc bun mbuo. Mv baac cien mienv mienh haiz nor ninh mbuo gengh mv maaih hneiv yie yietc deix lorqc. Mv baac ndau wuov nyei ih hnoi ninh mbuo 300 dauh baeng biouv 300 norm jorng heuc taux Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Wuov deix Mi^ndien mienh wuov deix baeng maanc camv gauh ndongc jomc nyeic camv wuov, ninh mbuo za'naaic liemh zeih mungh longh nzengc, jun-baeng mbiouh mbiouh nyei biaux, meih daix yie, yie daix meih, meih nzopv yie, yie nzopv meih, meih ganh daix meih ganh. Liuz aqv, ninh mbuo zungv ndau wuov nyei zanv duqv, I^saa^laa^en Mienh zanv duqv ndau wuov Gi^nde^on, jaa gorngv dorngc Yo^su^waa zoux kuv zuiz. Gi^nde^on ndau wuov nyei ninh mbuo baeng zoqc nyei, mv baac ninh mbuo duqv Tin-Hungh tengx ninh mbuo mborqv norm domh jaax. Gi^nde^on biomv 300 norm jorng. Aeqv, Tin-Hungh ganh zoux wuov deix yietc zungv mbuoqc horngh sic bun ninh mbuo. Gi^nde^on bungx hnyouv bungx laangc yiem haaix? Ninh bungx hnyouv yiem Ziouv gorngv nyei kang-kang waac. Ninh bungx laangc Ziouv paaiv nyei waac. Ei Ziouv gorngv jamv baeng njiec, ninh jamv njiec. Se gorngv yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh heuc mbuo jamv, mbuo zoux gong ba'laqc camv haic. Meih zoux gau gong mv maaih ziangh hoc fu-sux yie. Jamv meih nyei ziangh hoc zoqc deix weic yie. Maaih mienh aengx jaa faaux, maaih mienh jamv njiec. Mv gunv Ziouv gorngv heuc mbuo jaa, mbuo yaac jaa. Ziouv gorngv heuc mbuo jamv, mbuo yaac ei jienv naaic jamv. Dauh dauh mienh ei Tin-Hungh nyei za'eix, ei Tin-Hungh gorngv nyei waac, mbuo nyei mbiauh hmeiv nzengc, Tin-Hungh bun jaa daaih dinh. Mbuo nyei youh nqaai, Tin-Hungh bun daaih dinh. Mbuo nyei baeng maanh camv haic, Tin-Hungh gorngv, ei naaic nor dangh mbuo ceng-hlo gorngv meih mbuo ganh mborqv duqv hingh, mv zeiz bangc yie. Tin-Hungh se heuc ninh mbuo jamv njiec taux nduqc 300 dauh baeng. Tin-Hungh heuc Gi^nde^on zoux nyei nyungc-nyungc ninh ei jienv wuov zoux, ninh yaac bungx hnyouv bungx laangc Tin-Hungh. Ninh zueih yietv zueih nyeic nyei, ninh yaac mv pienx Tin-Hungh, ninh yaac mv piatv haaix norm dorngx. Hnangv ih zanc mbuo ndau wuov nyei hungh jaa maaih leiz mbuox mbuo, oix zuqc ei jienv zoux, mbuo jiu-baang mbuo yaac mv pienx hungh jaa nyei leiz, ei jienv yietc kang yietc kang nyei zoux, bun mbuo mv dorngc hungh jaa yaac mv dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Naaiv yietc nyungc bun jiu-baang mienh zuotc taux gorngv Tin-Hungh orn hungh jaa daaih gunv baeqc fingx, baeqc fingx yaac oix zuqc ei hungh jaa nyei leiz, baeqc fingx yaac oix zuqc ei Tin-Hungh. Ninh bun njang-laangc Tin-Hungh da'yietv, Gi^nde^on mborqv hingh. Da'yietv ninh bun njang-laangc Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuox wuov deix baeng, biomv jorm nyei ziangh hoc oix zuqc mv dungx gorngv, weic Gi^nde^on caux weic Tin-Hungh, weic Gi^nde^on caux weic Tin-Hungh. Mv zeiz hnangv naaiv gorngv. Ninh gorngv weic Tin-Hungh yaac weic Gi^nde^on. Da'yietv norm njang-laangc bun Tin-Hungh ndaangc. Liuz aeqv, cingx daaih bun ninh mbuo nyei bieiv nqa'haav, bun mbuo nqa'haav. Mbuo buatc Gi^nde^on zoux nyei sic hnangv naaic. Mbuo mangc taux ndau wuov setv mueiz nyei waac. Mv dauh janx Robert Howard Schuller ninh gorngv nyei waac daaih maaih eix leiz gorngv mienh zuotc jienv daaih longc camv nyei yiem ih jaax hnoi yiem ziex norm dorngx. Ninh nyei waac gorngv, Tough times never last, but tough people do. Mienh waac maiv haih gorngv ndau wuov mv nzoih. Yie faan daaih, kouv nyei qangx maiv yiemc liuz yiem, mv baac wuonv nyei mienh yiem duqv lauh nyei. Maaih sienx fim nyei mienh yiem duqv lauh nyei. Ih zanc hieh baengc yiem jienv naaiv caux mbuo nyei, yiem jienv mbuo zoux luonh nzuonv nyei, maaih sic camv gau. Mbuo nyei saengv maaih sic camv haic, mbuo nyei mungv yaac maaih sic camv gau, maaih ziex norm dorngx maaih sic camv gau. Maaih mienh gengh gamh nziex butv baengc, butv cuotv ndau wuov nyei hnyouv huaang baengc, butv cuotv ziex nyungc baengc. Mv baac mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mv norm ziangh hoc haih jiex nyei. Tin-Hungh oix dorh jienv mbuo jiex mv norm qangx nyei. Dongh jiex liuz mv norm qangx nyei mienh aengx duqv ceix mbuo nyei sienx fim henv yietc kang faaux daaih. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac mbuox mbuo yiem Cong-Mengh Sou da'faam zaang, da'hmz mingh taux da'ziepc. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Ih zanc naaiv hungh jaa yaac mv mengh baeqc mv deix jauv. Meih guaix yie, yie guaix meih, meih ngopv yie, yie ngopv meih, dauh ngopv dauh ngopv. Ngopv nyei jauv, guaix nyei jauv, yietc liuz maiv haih zorc haaix nyungc sic. Nyungc-nyungc sic benx cuotv daaih ngopv caux guaix nyei jauv yietc liuz maiv haih zorc. Mv baac juangc jienv daav za'eix, wuov nzunc cingx daaih haih zorc. Ih zanc mbuo buatc mbuo nyei deic-bung, Republican caux Democrat, meih ngopv yie, yie ngopv meih, meih guaix yie, yie guaix meih, maaih ziex nyungc maiv haih juangc jienv ceix. Mbuo jiu-baang oix zuqc benx Yesu nyei sin. Maaih haaix nyungc benx cuotv mv dungx ngopv, mv dungx guaix, juangc jienv daav za'eix. Mbuo haih jiex duqv aqc nyei qangx. Aqc nyei qangx maiv yietc liuz yiem, mv baac wuonv nyei mienh yiem duqv lauh nyei. Yiem meih mbuo zoux diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh naaiv se Tin-Hungh. Ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv. Maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh. Oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv nyei sic. Taaih Ziouv, leih nqoi orqv nyei sic. Hnangv naaic zoux, hnangv longx haic nyei ndie zorc meih wangc siangx, sin yaac kuh yiem. Oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx daaih nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Hnangv nor jiex daaih norm leiz-baaix ndo wuov nyei waac-njiec cingx daaih mbuox mbuo gorngv, dongh wuov mbuo mv duqv buangh doic mbu'ziex hlaax nyieqc, dongh wuov mienh muoz mv duqv qangx bun mbuo nyei ziepc buonc baeqv Tin-Hungh wuov, mbuo siou jienv liuz taux ziangh hoc mbuo buangh Tin-Hungh nyei buonc, mbuo aengx bun nzuonx Tin-Hungh. Mbuo aengx bun nzuonx Tin-Hungh weic zuqc mbuo maiv haih bun Tin-Hungh gauh camv jiex ndaangc. We can never outgive God. Mbuo maiv haih fongc horc bun Tin-Hungh gauh camv jiex ndaangc. Mbuo fongc horc bun Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh zipv mbuo nyei sienx fim yiem haaix, Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv njiec yiem mbuo bungx hnyouv bungx laangc zoux nyei gong. Da'ziepc, hnangv naaic meih mbuo nyei lamz ziouc buangv nzengc, meih mbuo nyei diuh ongx maaih a'ngunc diuv buangv mienz cuotv. Naaiv benx Ging-Sou laengz nyei waac. Mbuo taux Ging-Sou nyei waac mangc siepv-siepv nyei. Dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei se maaih biaa nyungc, mbuo mv horpc zuqc zoux nyei maaih i nyungc. Horpc zuqc zoux nyei longc nzengc hnyouv kaux Ziouv. Da'nyeic, Yiem mbuo diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc Ziouv, oix zuqc taaih Ziouv Tin-Hungh. Da'faam, da'feix, oix zuqc leih nqoi orqv sic. Da'hmz, laengz longc zinh nyaanh caux gaeng-zuangx taaih Ziouv, dongh Tin-Hungh bun mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo mv zuqc mingh zoux gaeng-zuangx, mv baac Tin-Hungh bun qaqv bun qangx mbuo mingh zornc zinh zornc nyaanh, mbuo zornc duqv nyei, mbuo yaac oix taaih Ziouv Tin-Hungh yiem naaic. Liuz aeqv, maiv horpc zuqc zoux nyei i nyungc yiem jangx wuov Ging-Sou, maiv dungx kaux ganh nyei mengh baeqc. Mv gunv maaih haaix nyungc benx cuotv, mv dungx kaux ganh nyei mengh baeqc. Mbuo cai nyei jauv naaic guenx. Yietv maaih ganh hnyouv benx cuotv daaih nor, mbuo cai naaiv cai wuov, laaic naaiv laaic wuov, cai naaiv cai wuov, laaic naaiv laaic wuov. Maaih deix nyei sic zungv mv ndongc wuov hlo, mv baac mbuo cai gau, mbuo laaic gau, zoux bun mbuo ganh kouv nzengc, zoux bun ninh nyei sic aengx gauh hlo jiex loz wuov. Hnangv naaic, mv dungx mingh cai, mv dungx mingh laaic, mv baac kaux Ziouv. Da'nyeic nyungc mv dungx zoux se maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh. Mbuo ndongc haaix guai yaac Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv mbuoqc wuov, mbuo hiuv mbuoqc wuov hnangv. Maaih camv gau mbuo mv haih hiuv. Hnangv naaic, mv maaih haaix dauh haih hiuv duqv dongh Tin-Hungh gen jienv nyei cong-mengh, dongh Tin-Hungh bun mbuo hiuv nyei, mbuo hiuv mbuoqc wuov, mbuo hiuv mbu'ziex mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Liuz setv mueiz daaih mbuo duqv zipv nyei haaix nyungc? Mbuo duqv zipv nyei, ndau wuov nyei mbiauh-lamz caux diuh ongx buangv nzengc. Eix leiz se ih zanc mbuo mv hopv diuv lorqc, mv baac naaiv ninh ziangv taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei zinh nyaanh yungz maengc nyei nyanc hopv wuov, Tin-Hungh ganh oix beu goux mbuo. Tin-Hungh ganh oix yungz mbuo, ganh oix beu goux mbuo. Ndau wuov nyei hlauv zunv ih hnoi nyei zunh doz waac, bungx hnyouv gapv jienv bungx laangc, setv mueiz daaih hinc cuotv mbuo nyei sienx fim. Bungx hnyouv yiem haaix dauh? Bungx hnyouv yiem haaix nyungc? Bungx laangc zoux haaix nyungc? Bungx laangc mingh haaix? Naaiv setv mueiz daaih biux mengh mbuo nyei sienx fim. Bungx hnyouv zorpc jienv bungx laangc, hinc cuotv mbuo nyei sienx fim. Waac naaic, nyungc naaic meih ni, meih bungx hnyouv haaix dauh? Haaix dauh benx meih sienx wuonv caux bungx hnyouv nyei mienh? Maaih mienh bungx hnyouv hungh jaa, maaih mienh bungx hnyouv yiem ninh mbuo maaih nyei zinh zoih. Haaix dauh bungx hnyouv yiem stock market nor, nzauh duqv aqv, kouv aqv. Mv baac ih zanc se jiez gorn aengx longx jienv faaux lorqc. Mv baac weic naaic mv duqv. Ninh haih faaux faaux njiec njiec nyei, maiv haih duqv. Mv gunv Paul Allen ninh maaih zinh nyaanh camv gau, ninh maaih ninh ganh nyei cie ndaix, ninh nyei nyaanh naaic yietc liuz longc longc maiv nzengc, taux ziangh hoc cancer zunc zaaic ninh. Ninh bungx hnyouv ninh nyei zinh nyaanh mv duqv. Ninh za'gengh longc ninh zinh nyaanh, ninh lorz ndie buangv lungh ndiev nzengc. Ninh gengh lungh ndiev nyei ndie-miev ninh yaac lorz, ndie-sai guai jiex nyei ndie-sai ninh yaac lorz nzengc, dongh maaih za'eix longx jiex nyei ndau wuov ndie-sai lorz nzengc. Mv maaih yietc dauh haih maaih ndie zorc nyei cancer, setv mueiz daaih ninh zuqc daic. Bungx hnyouv bungx laangc, ganh nyungc cuotv liuz Tin-Hungh mv maiv wuonv, gengh mv maaih yietc nyungc wuonv. Gaax laai nyei waac naaic bun mbuo hnangv naaic, meih bungx laangc nyei qaqv fai za'eix yiem haaix? Haaix nyungc fai haaix dauh tengx meih maaih wuonv hnyouv yiem dinc daaih oix liuc leiz nyei gong-bou? Naaiv benx waac naaic bun mbuo. Benx waac naaic bun mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc bungx laangc zoux ninh nyei gong. Tin-Hungh heuc mbuo jamv njiec, mbuo jamv njiec. Tin-Hungh heuc mbuo jaa faaux, mbuo jaa faaux. Mienh muoz-doic, bungx hnyouv bungx laangc Tin-Hungh benx mbuo wuonv jiex nyei gorn-ndoqv. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv oc. Jiex daaih yie mbuo maaih ziex nzunc yie mbuo piatv mv bungx hnyouv Ziouv, yaac piatv mv bungx laangc meih. Yie mbuo dorh yie mbuo bungx hnyouv bungx laangc mingh an ganh nyungc, an ganh norm dorngx, zoux daaih zinh zuiz Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc yie mbuo simv, maaih deix yie mbuo aengx jaa zoux gauh longx. Maaih deix Tin-Hungh heuc yie mbuo dingh, yie mbuo jaa tipv zoux camv-camv faaux. Maaih deix Tin-Hungh heuc yie mbuo horpc zuqc zoux, yie mbuo winh, yie mbuo simv. Yie mbuo maaih qangx zinh zuiz Ziouv camv haic. Zaangc Diex, tov Ziouv Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Ziouv, dunh yunh nyei Tin-Hungh, buatc yie mbuo nyei hnyouv, buatc yie mbuo nyei eix, hiuv duqv yie mbuo gauh longx yie mbuo hiuv wuov dauh Tin-Hungh. Tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz bun yie mbuo. Jiex daaih yie mbuo zoux dorngc, yie mbuo zoux piatv bungx ndortv nyei. Tov Ziouv tengx yie mbuo hingh hnyouv. Tov Tov Ziouv tengx yie mbuo fingx, bun yie mbuo kungx maaih bungx hnyouv caux bungx laangc wuonv jiex nyei dorngx se yiem meih hnangv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dorh yie mbuo yiem naaiv norm aqc haic nyei qangx, yiem naaiv norm hieh baengc ciouv haic nyei qangx, caux mienh maanh baeqc fingx lunc nyei qangx, bun yie mbuo wuonv hnyouv Ziouv yaac bungx laangc Ziouv oc. Tov Ziouv ganh dorh yie mbuo benx meih nyei cing-nzengc baeqc fingx, yaac maaih wuonv hnyouv, wuonv yiem yie mbuo zoux nyei gong nyei naamh nyouz yiem Ziouv nyei nza'hmien, yaac yiem naaiv norm jiu-baang. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh beu goux jienv jiu-baang doic, ih ndorm daaih mv taux juangc jienv buoqc zaangc Ziouv yiem biauv fai yiem haaix nyei. Tov Tin-Hungh yaac beu goux beu torngv dauh dauh oc. Tengx jienv yie mbuo aengx baengh orn nyei